Ikibono kemanyekanite buna Center for Community Mobilization and Empowerment asiri tukolia robo igoni gobanyara kumera nagati ya basubati anemono Familia ya monyero iyo kutoka sebunge ya kituja North Meye County ya Kisii kulengane kiombe kioni gabari awa ikirana sensemeyo yanga yabuno kunyara kuba semya basubati anechinchire chiyo komenya nabo igo kunyara kuba osikunyara kuba sira anemono birengo au kulengane kiombe ya CECOME gobate biruna mbaye bago targo ikase binyoro anekunyara kuba somya basubati abakachinchira wente komenya amona bagaka babo nabo chinchira wente komenya anemono Familia yenyomo omulikito tipona sanya noroboti rwa senchira yobime. So as we celebrate women, I want to appreciate CECOME, very in partnership na ISF and I think the European Union. They have found their way down to the village. Kuwatikana na imejega jaikira na chinsemo ao asenchire ya moyogo chengera litukuli abasubati ensengima. Ekiombegia Center for Community Mobilization and Empowerment kubanyara kualigania omojega ase ward ya Monyerero naba bwatani bande eliyokubwato kobo semya bwoko genderera anena saba subati. Inspire inclusion. Inspire inclusion iminethinga there is no woman monginonde tayo tobwenete gutiga isiko ekereto gukwanira mangana development. Twaligereri women in leadership. Ngana ki abangi na baratoke abangi baisaine bari baraswe chi positions chia leadership all the way no nyembaka national. Egia kabere twakwanira mangana economic empowerment. Mongina tayo ore strong buno uri gwatebesa yae yani uri otari kwenyara nera gochobe burden ya se community. Twakwanira gender based violence. Ntomanye tenga gender based violence ngochere ya affect development. Gusangana Dr. Magdalene Gesare oyure gender and development expert niganyara kwegerero musubati bunenchire ya mojogo keani ya chisegi asuchinka. Agwa kuma ete violence yemuite. Moroche bnabangi na bagwitu out here. So agwetera violence ya itwe ntoko mutwara mambye gere tomanye the potential ya bwate as a woman. So mbuya ko enlighten ya bangi ne community wamanyenga violence is a bad thing na inde the best way yoko prevent violence is through economic empowerment especially abangi na bale mashinani. Nonyana bo ni go basemiwa enchira yo gwetenera buno musubati nago Kenya egurube ya sechinka naboigo koro kia omoweka nomuya asabana kebirengerelio. Lakini aise wanja anyore economic empowerment na anyora kabesa kaegake na bakumanya buna gwetenenera. GBV kose what we call violence ere rampant sana in our community. Na inde violence yetali area husband and wife yoka. Ngochere affect baka abana bali barasemechiye you psychologically na inde mentally. Ekiagero mwana oroche ngina buna gwako gusoroche ise buna gwako. Umwana unere in future either ago chakobe victim ya violence gosago chakobe perpetrator ya violence. Either way that child tali safe. Komenta na yue nigo bagikeria ebikora bya bayiboli abasacha abo bakwengera abana babo asenchira yemo yogokoro bwanchani ikikenyarire ko bayirera barabuwe atanana nechi amate cyabo nakubacanda ebirengereryo. Rire chinchira bako get through bacha kusalia abana abanyaruka. Koranche abantu baitu ba marani abantu baitu ba Gusii, this is wrong. Eyumanyete bono umekosea uyo mtoto heshima kwa mu expose ria samangana tutabwene tikukwanira as a community. Gusii ne community esometi abantu ntubwate cultural stronghold in Kisii. Na ndo bwene to live by our culture. Truly mwana tabwene retio overexposed no muibori asa mangana sexual. Hinko ripoteria egetaseni kiao na mbeyemo korwa chinsemo chiaragogo yugotoka imeje ward ya Monyerero ebunge ya Kitutu chache North letaliane ndipon asanya.